Selimar pa mi ta un case study perfecto di corupcion. Pakico mi ta bisa esaki? Pa hopi aña ta ta tin metementonan politico y esaki a conduci na unda Selimar ta awor ekinana. Mester tin un structura, un liña directo con ta maneha un compania estatal. Minister ta deal cu Raad van Toezicht, Raad van Toezicht ta deal cu gerencia y gerencia ta deal cu empleado. Pero den pasado semper nos a wak cu fuera di tabatin malgastamento di placa, tin metemento directamente di politico den con ta maneha companianan estatal. Na 2005 ora a haci Selimar sui generis, un di e puntonan cu e tempo e minister Wever a usa, Booshi Wever a usa, tabata netamente pa elimina metemento di politica den e compania. 16 aña despues nos ta mira cu lamentablemente e punto aki no por a wordo resolvi door di a converti e compania den un sui generis. Djabièrnè ultimo anochi lat mi a haya ricibi e carta di sindicato sta. E carta aki a wordo manda pa Prome Minister, el a comparti esaki cu mi y mi a bisa di biaha cu mi ta bay tackle esaki den un forma adecuado. Y mi tabata tin conversacion djadomingo cu e representante di e sindicato, e lider sindical señor Diego de Cuba, y mi a sigura ele tambe cu djaluna si e trahadornan ta dicidi di huelga, mi lo bay tey. Mi a contact e Raad van Toezicht mirando cu ami tin cu atene mi mes na e reglanan di corporate governance, ami por bay mete directamente den e compania. Mi a acerca e Raad van Toezicht, informa nan y puntra nan cu si nan por informa gerencia, pa bisa gerencia cu e trahadornan ta bay huelga, mi kier bay scucha nan inquietud personalmente. E carta djabièrnè tabata tin seis punto, ayera mi a haya un otro carta cu awor aki nan tin un total di 15 punto. Basically loke e trahadornan ta señala, nan kier mira sa di nan futuro. Den momentonan aki nan, nos niun no por garantisa e futuro di e di Selimar. Ta e trahadornan so por yuda nos garantisa e futuro.